Ndapanga akabati kanje, amavumbi yabaye nabi. Mana yanje, none kandi yaracogeje mugabo ahenda bimwe nakibika, kandi namubwiye yuko haca hajamwo amavumbi. Chéri, karibu, urashitse. Ndashitse. Karibu. Merci. Karibu mwicare. Urakoze, chéri. Meze neza none? Byagenze neza pe. Akazi kagenze neza? Oya, ndabishimira Imana, kumwe nava ngaha mu gitondo nabonye ikiganza c'Imana. Nziza cane. Okay. Karibu rero. Urakoze. None kuri wenyine, umwana ari hehe? Umwana yarasohotse ngaho hanze, ntubizi ko ataguma hamwe. Basi urya nawe aba ari mu basore bagenzi we, baba bariko baratera inkuru. Ntashobora kuguma ngaha yicaye, kandi Nivyo. umunsi nyene yari afise na porogaramu yo kuja gusenga. Okay, nta kibazo. Gusa umukeneye, sinzi, ndashobora kumuhamagara. Muhamagara. Ndamuhamagara? Yego, biba byiza cane. Sawa, reka ndamuhamagare. Wewe uruguma uyerera. Oya mama, none Papa wawe akaza akaguhamagara je narekura akakubura. Je narekuramutsa wa muhungu hariya nyene. Ndakuzi ko utaguma hamwe, akakurondera akakubura. Karibu mwana. Nguyo ndamushikanye. Meze neza. Nukuri je ndashima. Gusa ukunda kuyerera si byiza. Uyo Basi. Yumva ku wamushobora. kazi nkakubura. Ama Jerome wanje nsa. Ukuri ndagukunda cyane. Usibye ko muri ino si tubayemo hari n'abantu bagenda basuzugura umuntu arakenye iki, mugabo kuva na kera jewe sokuru yambwiye ati hari abantu udakwiye kubamwo b'abagenzi canke ngo mube inshuti, akanyereka ibintu by'abantu badadukunda. Nawe ukwiye kuba rero umuntu ahagaze. Nta muntu mba nkeneye ansuzugura ngo ni uko nkenye, kuko ndibeshejeho. We nawe rero ntukwiye ahantu hose upfa kwinjira. Ti nawe uri umusore mwiza, sinkeneye ba bandi bose cyangwa ngo abakobwa. Hari nk'ahantu ukunze umukobwa waho ntokwemerera. Nari ndamukunze. Yego, nibyo kimwe gusa, zari nk'impanuro ndimo ndaguha, kandi ukwiye kumvira impanuro zanje barimo ndakubwira, kuko ndagukunda. Nta kundi, murakoze. Oya, kandi ugomba kunezerwa, pana kuvuga ngo nta kundi, umengo urababaye, umengo sinyizi. Oya. Kandi Basi. si byiza. Oya mama, bareka basi. Ugatwenga nyine nkayibona ko Yego. watwenze. Ndavyemeye. Ukwiye kunezererwa ababyeyi bawe kuko tugukunda. Yego, ndavyemeye rwose. Sawa basi Yego. rero. Okay. Rero wama nze kuruhuka. Okay, genda, nanje hari ivyo ngiye gukora hariya mu gikoni. Muga zademire. Oya, nta kibazo. Sawa. Sawa. Muco. Munezero. Ngo hano tuvugane, ngoma ngende. Nawe uranyarutse ibintu, akakanya uragiye. Ndagiye chéri. Ngomba ngende ku kazi. Gusa reka ndaguha amafaranga. Bariya bana bacu birakenewe yuko nabo bambara bakaberwa. Bari bakeneye dushasha. Yego, hanyuma rero bivanye n'uko jewe burya abapapa twebwe ntitumenye ibintu by'ibyambagwa kuno bimeze, wewe nca ndaguha amafaranga uze kujana n'abana muri shop, mugabo cane cane dasira ugerageze uburyo bwose umutware umwereke abe ari we yicagurira impuzu, kubera urazi yuko asanzwe agifise cya gikomere co kubura nyina. Ndabizi. Umwiteho cane vraiment, umwibagize ibyabaye, anezerwe ngaha mu rugo. Ni ukuri ntako ntagira, kandi kirya gikomere ni ukuri kiri mu gukira. Wow. Ntabwo ntagira, ndamufata neza. Ah, ndabizi yuko usanzwe uri umudamu mwiza, Oya, ntugire afise umutima ikibazo. mwiza. Yego, reka rero jewe ngende, ibisigaye turaza gusubira mvuye ku kazi. Sawa. Gira Sawa. akazi keza. Akazi keza. Yego, nawe madame wanje. Zino noti zose, yego, nukuri kose ngo tujane na dada, tujane hehe? Ego ngenze gutagatisha abana banje sha, ivya dada n'ivya dada biraza kuza mu nyuma. Hey, ahubwo ntazi uwo ndiwe. Nani namwemereye ko ndamuvura igikomere, aho kukivura nzogitoneka. Wewe urindiye. Niyore mwana wanje, amen. Wabonye inzeke? Ese mutwicaritse? Ngore ndaguharura wicaye we nawe. Aya yose? Umviriza rero, wowe uraza ayo mahera icari ico. Papa wawe yavuze ngo tugende ku isoko, aho guhamagara Bowazi. Bowa. Sabwe. Tuja ku isoko, ndabagurira impuzu. Bowa, karibu mwana wanje. Murakoze. Karibu. Sawa, niyo. Tugomba tugende ku isoko, hama bo Yego. tugomba tugende kugura impuzu. Urazi impuzu zigezweho, nziza zigezweho. Mama arabizi. Urazi ko nkunda. Nta ribi. Nta kibazo. Agaturabande, didasi, n'akajageti. Sawa, izo ushaka zose urazironka, ntugire ikibazo. Ngizi inzege, wayabonye zirakwakwara. Mama. Ni menshi. Cane. Gusa rero aha na dada rimwe. None nk'ubu ivya dada bizukuruye gute? Oh, mama, oya, ntitwogenda twenyene na dada tumusize. None we dada utamubonye nta mahoro wumva? Oya, je sinoronka amahoro ngiye kugura impuzu n'uwundi mwana asize tumusize muhira. Ahubwo mumpamagare namwereke icyo akora. Dada wowe itabe mama. Ati dada tujyane. Ese nashimwe mama. Dada. Sama. Hama tugiye ku isoko kugura impuzu. Yego mama. Hama wowe uca usigara urateka, tuze gusanga wahishije, sibyo? Turaza kukuzanira. Yego. Bowa, tugende. Kandi mama, muri wa muceri wa musi narariyemwo amabuye, kandi no mw'ijoro nariye amabuye, aza arawutora neza, urabona ko afise amaso manini, aza aratoramwo amabuye. Ah, niyore nawe, none kutora kugibuye none si bisanzwe? Rega n'umuceri mwinshi ntibyokunda ko yatora yose. Ne ntaba yawutoye ku muranga, aba yawutoye mw'ijoro rero. Oya, birashika nawe byo gushikira. Oya, ntabyo gushikira, nawe utore neza. Sawa dada, ubure kuza kuwutora neza. Ego. Twebwe rero turagiye, turakuzanira. Mama, turashobora kujyana nanjye nkicagurira? Tujyana hehe? Iyo ndakuzanira ntuza kwishima. Turashobora kujyana. Genda utekewe, kandi nza gusanga wahishije hogi twigiye. Kandi sinza gusubira kurya amabuye. Dada, n'ibihangane, turakuzanira. Tiro ryari rintwaye kweri. Kumbe n'amasahani inageze. Yego ye. Asha, mama Jerome we yagiye he nk'ubwo kabasha? Ashati yo. Marambe. Mada. Mama Jerome. Sawa. Ingo. Siri kumpamagara? Eh. Ndaje. None ntubizi ko umukenyezi atabura ibyo akora muhira? Kareka. Okay, ndakubona naje burya nari inaryamye, itiro risa nk'irintwara. Nsanze amasaha agerereye ino. Ha. Wishize gusinzira karagutwara sha. We abagabo mwarahiriwe, twe abagore tuzinduka kare, he ibikoni mame, he ibi n'ibi n'ibi. Ariko mwebwe muraryama ukamengo mu ruduhinja. Oya, ntacyo, gusa nyine umuntu aba afise porogaramu kaba kaciyemo. Nivyo sha, no kuruhuka birakenewe. Okay, Jerome rero n'ubu ntahari? Jerome? Antoine nibaza ko ahari. Arahari. Ndamuhamagara. Ariko nawe uno musi numuhamagara. Naje ninje nawe ndamuhamagara je nyene. Erega numvise ijwi rinini, muhamagare. Ha, nanjye narusha. Jero! Ingo. Umvise ko ufise ijwi ribangutse. Umva inyaca kumva n'ingoga. Ariko je nahise kugenda gusembera hariya ndamurondera. Igaye. Ashe, ntuzi ko ndagukunda by'ukuri. Kunda n'umutima wanje wose. Oya, ndumva ko naho kiretse urupfu gusa. Oya nyene, ndashitse muhira. Ariko reka ndakubwira akajambo keza. Tararimurikira mu gihe c'umwijima. Sawa. Rero ni sawa. Umwana yakuze ngwiki yo, ah, ibyo bizohinyuka. Nibagiwe mbere ko muri no ngaha. Yewe, urumva waduciye kutatubona. Nyene umutima wanje yari yawufye. Rero ndakubaze gato, namwe muravugana nawe? Sha. Bebasha, nuwo nokwitwa ngo kirumara mu buzima bwanje. Nuwo nokwitwa ati ishugwe rinezereza umutima wanje. Hey, turaje twumve. Ninde? Ndagusabye umwite amazina 1000. Oya, nohava nsanga nayarengeje. Komera. Dj, umbwire ninde. Papa, ku isi ya Rugira hari abantu bavyara. Zima. Mama atwenze umengo ni wewe. Shemve n'ukuntu. Umurusha gato kubera bamvyaye. Ibintu Abana nakubajije bona si ibyo murangije. Ntiyari kararoterega, arasinziriye. Ni wa hehe? Ninde mwaba muravuga? Ewe Paul, uvyara abana beza. Uvuze? Paul. Sinumva. Nawe Paul uramuzi? None Paul si umwe mpora ndababwiye? Batazira musamehewa. Ha. Ma. Zogukunda. Mviriza Jerome. Papa. Ntumbwire ngo papa. Uvuze ngo ni umukobwa wo kwande? Kwa Paul batazira musamehewa, igikobwa ciza c'amaso. Jere, urazi ko ndagukunda. Icyo ndagusaba, ujya mukobwa sindamukeneye, ujya mukobwa sindamukeneye, kuko ujya se wiwe ni ukuri no kubwira ko tudahuza. None uzombwira gute ko woza gukunda umukobwa wiwe? Papa na mama, mu bisanzwe nukuri ndabubaha kandi nukuri ndabagamburukira. Hari ikintu na kimwe mumbwira sinkore? Erega ugomba kubaha abavyeyi. Ya Jerome, wewe kuva nakakurera ukiri mutoya, sinari bwigere ndakubwira ikintu ngo cyane. N'ubu ndakwinginze nk'umwana naretse, ujya mukobwa umureke, urekane nawe. Nibiba ngombwa jewe nk'umupapa uzombwire, ndakwereka hari abakobwa basi abo duhuza. Icyo ndagusaba, uve hasi, umve mu maso. Hanyuma ikindi ni uko uzogaruka imbere yanjye umbwira ati jewe ntidukundanye n'ujya muntu. Haguruka, haguruka! Ni mama, mubwire papa hamwe mwamunyirukanye ngo ni kubera ndakunze ujya mukobwa. Ngo bana nimugamburukira abavyeyi banyu gute gute? Mpaka kubwira ikintu ntiwumve. Iryo jambo turikoresha mu gihe twaba tugomba gutukana. Niwo mugomba niwe gutukana baramakora gusa. Ariko mu rukundo iryo jambo. Mu rukundo ugomba kubaha aho papa wawe Mama, yakubwiye. uremera ko ari wambyaye? Hey, narakubyaye mugabo babarira. Bahasi, ugenda, umve mu maso, nyarutsa, mva mu maso Jerome, sohoka Mama, hanze. mubwire papa. Ntusubiye kumpamagara. Ibi bintu muriko murakora. Ntusubiye kumpamagara. Jere, uranyumva? Hariya. Genda. Sohoka. Narabivuze ko nubwo kiretse urupfu gusa nibwo ntandukanya n'ujya mukobwa. Genda rero hanze kandi Shaka akubwiye tubwire kangahe? ni ukugaruka umbwira ko mutagikundanye. Manda sinama ndakubwira, sinama ndakubwira. Raba none, kuva kera ndababwira ko bansuzugura, bamfata nk'uko ntari umugabo mu rugo, ubu urabyirengagije. Mushingano, abana buno munsi ntibagishaka kuganzwa. Rora Sibyo? bijya birato, ngenda mpereza bijya birato kwa Jampo. Never ishobora gukunda.